Diphu Medical College along pini pen corona dawai kipipon. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang arideng ongdung kachingthur amo kangpu. Nilip BLCC Chairman patirpiponsi Tarapung ahavar kahumri dam. Kardom, pini Prime Time birta along pen neli Sami Jili Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Corona avur pen kejokji aphan East Karbi Anglong District ahempi along kedo Diphu Medical College pen Bokajan CHC along corona kepathi adawai bang 100 atum aphan pipon tanglo. Penang an ajak keding arni pen detpi arlo corona avur akrem pen ajok suri suri amonit apran damnanglo. Kaphere meme corona keso adawai kaselam kethek abang kavedet ajoksi avur akrem esek ongdung amuluk apran damnanglo. Bonta non abangke corona keso pen kachepajokji aphan sorkar pen dawai avarsai piponsi pini pen Diphu Medical College along piponlo. Bangso corona adawai avarsai kacho-endunji pura Diphu Medical College along bang 556 lapen Bokajan CHC along bang 356 atum aphai chepaklangdun do. Pini kechengsi arni Diphu Medical College along bang 100 atum aphan dawai pipon tanglo. ইয়াত ডিফু মেডিকেল কলেজত আমি 100 বেনিফিচিয়াৰিজক আজি ভেকচিন দিয়া হ'ব। আচ্ছা, এনে টোটেল কিমান বেনিফিচিয়াৰী হ'ব? এইটো ইষ্ট কাৰ্বি আংলঙত? ইষ্ট কাৰ্বি আংলঙত এতিয়া বৰ্তমান দুই জেগাতহে আমি ঠিক কৰিছোঁ, ডিফু মেডিকেল কলেজ আৰু বোকাজান CHC। আৰু ডিফু মেডিকেল কলেজত 556 আছে ইয়াত বেনিফিচিয়াৰিজ টোটেল, আৰু বোকাজানত 336। এইখিনি কিমান দিনলৈকে চলিব এই প্ৰগ্ৰাম? প্ৰক্ৰিয়াটো কিমান দিনলৈ চলিব? এই প্ৰগ্ৰামটো আমাৰ গাইডলাইনছতে আছে যে ডেইলি মেক্সিমাম 100 বেনিফিচিয়াৰিছে আমি ভেকচিনেট কৰিব পাৰোঁ। Bangso corona adawai sorkar pen kehok aron ateng pen arnisi along bang 100 aphan ansi pipon chotji pusi klardak pen pachinipon. Roshan Hanse report, Karbi Anglong Live. Nijang Karbi Anglong Bithung Rengthama a constituency kaparlo prekjam adim along kasemartang paver block atovar, Rongker adovan lapen gari kachonghong ahemso haihui Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang arideng pen ingpusi kachingthur amo kapaphrangpon. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang akemang ateng rong rup arlo ta mesen kacheleng atovar donangji pu ajok kedamtang Arkoi niphai 15 arni methang Bithung Rengthama constituency arlo Kolonga pen Taradubi along paver block atovar ingpuponlo. Lasonsi Dongkamukam Phankri pen chenglok prekjam adim along kasemartang Rongker karkli chophejo ahut kecho kejun adim sitame Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen ingpuponsi Taradubi along kasemarbom sports complex along ta ko-ansi keklem kedam kapaphrangponbom ma aputhak langchari tekang. Dongkamukam Municipal Board Ward Commissioner Serlongki Bey pen danglok penang an BJP asong along klembangphu abangphi atum kachetodun asai angdeng along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang arideng kaprek kaprek adim along ta gari kachonghong ahemso ta ingpupon. Rong throksi pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Dhentaghat mate Dongka chingthu pen Tikelangjun kacheleng atovar adak ihum Dhentaghat pen Sangti karthangponbom a-truck bike anung kapatong ajok dim along amat inut abangphu apran dam nangjuilo. Dokmoka Police Station kaparlo Dhentaghat pen Tikelangjun adak Joidak aroi adung along kedamtang Arkoi niphai 15 arni, arni kangsam porphai 7 malom ihum bike aphan AS098784 Sangti karthangponbom a-truck kapatongdunde ajok adim along amat Tikelangjun Kat Tisso arong amekar Longki Terang apran damjuilo. Lapen ari sangho abangke areng keso ahir kangtang rak ajok Nagaon ansi se chelangdam nangkoklo. Birta kelongdun ateng ke alanglitum Samelangso adon arap ahem pen amethang ahem kachevangbom ahutsi kopai kelangno pen laso alam phoroklo. Sitame ghotona detlo, lapen ka ghotona det abang sitame alangli abangke nelitum aporiar lo lapen neli armu lo. Alangli amen abangke, ini abangke Langlu sitame, alangli sitame Terang akursi dunlo. Ini abangke Nine Terang pu alangli men abangke. Non alangli kechevoi. Sangti agari abang alanglitum aphi nangdun-ikbomlo. Tame alanglitum abangke bike pensi vangbom. Neliphan pachini ateng pen bike pensi vang-ikbom. Tame alanglitum abang England chelo. Amatsi alanglitum sitame side peklo sitame Sangti agari abang aphi pen patong unphelo. Apran kedam nangjui Terang asangho alangli achor, asomar banghini, amunpi lapen adon arap atum aphan chepamotekang nangkoklo. Dongmukak pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live. Lakhai 25 Nilip constituency Chokihola pen kahelo kilometer 25 sose inglong atok kapaphihup Tarapung ahavar along Nilip BLCC chairman Vinson Ronghang lapen alangli ri sangho atum kahumri padodamsi keduk kelak arat atum aphan pe kar-om kapathu ahormu lapen seta kelang padopon. Lakha 25 Nilip constituency angkang pen det kali, Karbi Anglong angkang pen kepaphidun-nei ahavar lake Borpung Tarapung henlo. Pini arni anta halaso ahavar along kemesen kacheleng atovar me lang akesung pen chechak nangbomlang. Hadak arat atum ke kaiketa lahai akesung pen komantusi kejokpo ma pusi joparni adap ta chari chalon kethe kiding atum aphansi tovar cholangdinglo. Lapuson apor ahut kedamtang Arkoi niphai 15 arni Nilip BLCC chairman Vinson Ronghang pen Nilip VDC chairman Timothy Teron atum japon limsi penang an ari sangho atum lapen Chokihola PHE Doctor Tenzing Ingti atum kahumri padodam. Kahumri dam ahut alanglitum pak 260 pe kar-om football, volleyball saihui kerap pajirdamsi se kelang aboha tame bidamlo. Laso ahut BLCC chairman Vinson Ronghang pen hadak arong arat aphan birta keme kaparjutekang ateng ke non kevangji Arkoi niphai 23 arni Panjan Poisa Ingti arong pen Tarapung ahavar an SOPDG scheme pen kilometer 23 an paver block atovar kasomar ponji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang pen MP Horen Sing Bey atum long-e nangsompo pusi ning karong alamthe pachinitekang. Tarapung ahavar arat atum kesungnei ke tovar henlo. Lasi Team Karbi Anglong pen lapuson kemesen kachingthur amo nangkedengji pu abangke alanglitum aphan choro rejokji puta BLCC chairman Ronghang asangho kachoro alamthe pajirpon. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip MAC constituency kaparlo Upper Panjan Ram Lekthe arong along Arkoi chiklo niphai 15 arni rong isi arat chingrumpet pen ningkan isi kachingvai kachethan chimum amei pangnipon. Emethang le mesen te longri longpat ta ngarlo pinso punoi so-arlo atum punoi kachongdat anam arnisi along sika 150. Longhong a-ok ilin sika 220. Lang ok ilin 200. Hidi asok ke-e chiri isi pen 300. Hidi asok kerot chiri isi pen 500. Hidi asok karlu chiri isi pen 500 lapen hem avo ilin pen sika 250 ador ansi ke-enponji aphan cheparai ponlo. Men ke Prima Ingtipi pulo. Nangli dak arong pen arpu pilo? Neli dak arong ke agam Abasapi lo. Abasapi di. Pini nangtum ladak Ram Lekthe arong asor, jitu kachingvai along. Nangtum bang an bak do nangchetong do? Nelitum bang 100 bak di, para rim arlo osomar atum pen. Nangtum la so-arlo aphuthak pipilo nangtum chingvai pon kerai pon dak? Nelitum dak rong pen kemesen aphansi, lasonsi chingvai ponlo. So-arlo atum arnisi hajira ko-an nangtum kelong? So-arlo atum arnisi ke 150. 150. Adap ko-an apor pensi nangtum kedam nangkam? Baji 6. Baji 8. Baji 8 pen arni sam ko-an apor lo? Baji 4 an. Baji 4 an de. Ke nangtum labangso ke pini parai pon ma aphrang pen nangparai pon do? Pini pensi parai pon. Pini pensi pangcheng pon nang de. Halapu rong ahoi kapangthek joikeji aphan tar pangthek lapen pillar ta eponji. Lapen labangso aparpanjan Ram Lekthe arong along dhorom alam, rat chari alam angdeng anghoi chibibe pin pen adam asar ahut punoi, mekkri meklang apor ahut punoi, kaita cherap chetopet pensi keklem ponbomji aphanta cheparai pon. Si mei pi pedo pon lapen labangso kachingvai pon ke lake rong rup chepaklar ponji aphan lapen anparta me rong rup arlo chojor cholang anong nam la kadokave kachepethek ponji aphansi nelitum chingvai pon kedolo. Dak Ram Lekthe, Panjan Ram Lekthe arong don ko-an do? Nelitum don 75 an do. Penang pini nangtum chingvai agenda pi pilo? Nelitum kachingvai pon agenda lake rong rup arlo kapeklar ponji aphan lapen ok han kachojor lapen chingvai pon nangkok lahelo. Nelitum arnisi keklem anong nam hajira mokha chepethek ponlo. Lapen anparta ok kejor ador lapen kam kachongdat lapen ke ilitum ning samjin pen, ning isipet pen, rong isi chingripet pen havar hapat keklem kedam punon, katiki kanghoi along anta isipet le klem lonang pusi nelitum gaonbura atum pen, rong secretary atum pen lapen mekar do-an pen nelitum chingvai pon pethek pon-iklo. Lapen ning samjin pensi mei ta nelitum pichun ponpo. Labangso arong along GB, SGB pini kachetong abang, ano labangso cheparai lo. Rat ke rong isivet nelitum ke la, Ram Lekthe rong isivet seta abang. Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini prime time birta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.